Kanu aikidiokus na iboro lu idarere ikie tetere elilim kesi, kede amamus na auriak lu ipu oreria kec, kesi ice kotoma atiokisio nu apotu eswamak lu aŋaleu lo koterekinotor ko ibuga lo Soroti. VHT ŋin Stella Rose Akido iŋaiŋai aurian ediope kotoma osimu lo amamei ore, naarai mam acamut ikekok ijeikina ekato lo apolio, ebe aitodol ne ebunio nesi. These things countrywide and this for today and tomorrow finished. Where will you get this booster immune? Yes, these are the health workers and they have been sent away for immunization countrywide. You want to get polio in your house. So now what's your problem? The nurse is going to give the child the polio vaccine, we go and register. Edopit akoloŋ ope iŋinyiritos VHT na Stella Akido, nepe kanasit Susan Asulo na do Kichinjaji Health Center 3 airimokit otogo toni otogo aicum idwe lu ikaru 5 kwape ekato. Ationis ne ejai, idolo jo ecereria, enyerutotor ituŋa kec idwe. At times even certificates ice da mam ecamaite aloma. Idumu jo ikoku da ebala itwan eyaŋar ikoku Kampala. So, echallenge ŋesi lo ejai. Ice mam etokalia, erai kwani bobo jo alosi baboni. Okay. Idwe lu ejaas kwap na ikaru 5 kes ejakait aikis ekato, karaida ebunio ainom idwe lu ejaas kuju na ikaru 4 ka aitetemitor amokoliait Susan Asulo no Kichinjaji Health Center 3. Arai ejaas bobo idwe lu ikaru 5 da arai toni 15 kuju, do mam edumutotor ekato lo aŋwal, ŋun da ibusakinit iso aitonakin lolo otoma exercise alokolo. Ikalia lu amamete auriak kotoma, nes ajai aanyunet na aponi ibikinai okekia kec, kwada abu amokoliait Asulo kitacauna. Lakini ewanyunete kide mam si ijaikit, naarai nen itodu enoti ŋoni, itodutu ber jai do ikoku, konye mam so ijaikit ekia. So, arai ejai lo, de mam ebe ice group lo itori lema so, do ca torai isemasi, arai tibe kose group lo ebuni, owanyuni kwaŋin, oinakinete kesi, arai edumut ikoku ŋin. Da arai mam erai kwan ikoku ŋin aidar toni round 2, ne bobo irimorere. Ainapeta nu kes eŋetakinos na isabiti na. Godfrey Ojore, TV East, Soroti.